Yang sepuh sing bingung mikir putrane polahe kuwata dituturi mboten kenging, bahkan justru kadang merusak harkat derajat martabat orang tua, hamil di luar nikah padahal tasik sekolah, narkoba, ngepil. Nah, ngoten niku kersane saged waras. Enten cara khusus napa mboten? Sakjane kabeh iki mung teko karmahe wong tuwa lho. Oh, Perbuatane wong tuwa. ngunduh wae pakartine. Ya ngunduh wae pakartine dhewe. Ngono lho. Dadi aja disalahno anake. Kudu sadar diri bahwa wong tuwa iki ya kudu berbuat baik. Bagian dari tanduran di masa lalu. Iya. Saiki amakmu nandur ana anjang-anjange ya iso apik lek diklemprakno akhire ya belara gak karu-karuan. Ndak ngono. Nggih, nggih. Iku teko tandurane dhewe ta. Nah, itu namanya karma. Nah, kersane karma tidak berlanjut terlalu lama, gimana menghentikannya, Mbak? Ya, menghentikan pertama ini harus sadar dulu. Melakukan suatu perbuatan baik, memberi contoh yang baik. Segala sesuatu bicara sing apik nang anak. Maju nak mundur nduk. Ora oleh kasarane jenenge diceluk dibentak ojo. Wis ayolah Mas ya wong tuwa ngakoni lek kliru ya ngakoni salah lah. Ojo dimane wong tuwa gak gelem diarani salah. Nduk benere dhewe. Ngono lho. Ya, dikembalikan lagi. Nek misale ngeten, Mbak. Kan enten kadang tonggo niku sing uripe susah. Gitu. Kita sebagai orang tua yang punya anak sing dalam tanda kutip belarah wau, boten saged dituturi, wis cah aku tak niat iki aku duwe beras 5 sak. Tak nakno tonggoku sing paling ra duwe, tak niati muga-muga energine, pahalane wis Gusti ndadekno anakku saiki nurut karo aku. Ngoten sakit napa mboten, Mbah? Ya, melalui proses kali, nggak iso langsung ngomong. Tapi tetap ada efek kan? Tetap ada efek karena berbuat baik tadi. Oh, karma wau. Karma iya. Ya, dengan karma baik. Tapi terus proses terus, jangan sepisan. Niku nek langsung sadar sulapan namanya. Nah, itu ya cerita khayal. Oh, nggih. Kudu sulapan cerita khayal. Jin. Ya padha karo gajah numpak becak lho khayal. Dari Mbah Pri saya ingin tahu bagaimana cara agar mulut senantiasa terjaga dari mengucapkan kata-kata tidak pantas. Monggo Mbah Pri. Iku gampang kabeh. Semua itu dari kesadaran. Makanya gunakanlah otakmu, gunakanlah ragamu, dan gunakan rasamu. Kembali lagi. Sinau ngaji rasa, ngaji raga, ngaji pikiran. Iki digabung. Akhirnya bisa istilahnya orang itu bisa mempunyai etika yang baik, tata krama yang baik, jadi bicara. Makanya dulu ada seorang spiritual, berpikirlah sebelum berkata, karena perkataanmu akan menjadi pembicaraanmu. Berpikirlah sebelum bicara, karena pembicaraanmu akan menjadi kebiasaanmu. Berpikirlah atas kebiasaanmu, karena kebiasaanmu akan menjadi karaktermu, dan karaktermu itu akan menentukan nasibmu. Jadi kudune ya harus berpikir baik. Oh, sumbernya saking pikiran. Ya? Jadi pikiran seseorang itu menentukan nasib. Menentukan nasib seseorang. Oh. Tentunya bukan hanya pikiran yang sudah bergabung dengan antara rasa, raga lan pikiran. Masuk akal, Mbak. Iya. Jadi saurunge ngomong aku tak pikir. Lek ngomong ke lek gak sido, ngomong sing apik. Karena ngomong aku akan menjadi pembicaraan. Aku tak berpikir sebelum bicara. Karena pembicara pun akan menjadikan suatu kebiasaan. Aku tak berpikir akan atas dasar kebiasaan ini. Karena kebiasaan akan menjadi karakter. Dan karakter ini akan menjadi menentukan nasibmu. Lalu kamu berpikirnya apik, terus karaktermu apik, nasibmu juga apik. Menurut iki dari guru spiritual kudu toko mbahmu. Nyambung Mbah niku. Nyambung, iya. Antarane pikiran, ucapan gitu.
Kali perbuatan menentukan nasib seseorang. Iya, akan menjadi karakter. Karakter menentukan nasib Iya, seseorang. karakter. Terus. Lah maka no berpikir yang positif. Siap, Mbah. Sing apik-apik ae, ya. Nggih. Apa wae ono arek berbuat elek dongakno apik. Ngoten nggih. Ono wong susah. Mboten usah melok elek-elek gitu Enggak, nggih. ono wong susah suatu wasno. Batin ae muga-muga wong iki dadi enak uripe, dadi seneng. Nggih. Terus ono. Lama-kelamaan akan terjadi enak tenan. Bener. Nggih. Pokoknya nek enten Pikiran ini mempunyai kekuatan yang luar biasa, bisa menghipnotis orang menjadi baik ya bisa. Dadi elek ya iso. Bener. Terus nek enten tiyang klintu ngoten wong memang tuke lagi sakmono ngoten nggih Bang nggih. Ibarat lari SD ora iso seragam iku sing bener ya abang putih. Soalnya tasih SD Si SD lah, lek SD dikongkon gawe seragam tentara lalu jali. SMP abu-abu Abu-abu biru putih iya. SMA abu-abu putih. Padahal nek kuliah ora seragam. Gak seragam. Sakit mlebet gitu Bang nggih. Iso mlebu bebas Nah, niku karena namung perbedaan lek wis level perguruan berpikir, tinggi ku kan mahasiswa maha. Tegese maha apa pikirane. Laras. Dadi lek mahasiswa lek pikirane cilik aja disebut mahasiswa. Iya. Yang dimaksud maha itu besar itu adalah cara berpikirnya, cara merasakannya, perbuatannya. Ngono lho. Siap, nggih. Mbak Vivin spesial nih tanglet kagem Apa, Mbak takon? Pri. Mbak Pri, saya itu tinggal di Jakarta. Oh ya. Banyak penelitian dan bahkan ngendikani sesepuh Jakarta itu nanti pasti akan tenggelam karena tanahnya dari tahun ke tahun ambles. Bagaimana Mbah Pri melihat hal itu? Ngoten ya, Mbah? Begini, memang Jakarta itu kalau dilihat dari ilmu bumi, ilmu pengetahuan, memang setiap tahun itu sudah menurun. Nggih. Dan memang benar akan tenggelam. Itu sudah ada ramalan dari leluhur kita yaitu Eyang Joyoboyo. Bahkan tanah Jawa ini akan pecah menjadi dua. Tanah Jawa akan Iya, terbelah menjadi dua. Mbah Pri meyakini hal itu. Loh, jelas yakin. Tanda-tanda sudah ada. Pecah niku maksudnya pripun? Ya sigar. Dulu seperti Sumatera dengan Jawa kan jadi satu kan pecah. Oh. Madura dengan Jawa kan jadi pecah. Bali juga pecah. Lombok jadi satu juga pecah. Nah ini tanah Jawa pecah jadi dua. Itu memang benar. Itu bisa terjadi kaitannya sama gunung meletus dong, Mbah? Yang jelas itu. Gunung apa ya di kono itu? Gunung Lu kok sama? Sing diketahui itu lu Krakatau. Oh, nggih. Lah, tentunya dibaring dengan adanya Lapindo ini. Nggih. Karena tanah Jawa pesisir itu semua lempengan. Rawan gempa. Ya itu diluku akhirnya. Diluku. Marne digaru Garu, Iya. dilelepi, ditandur gitu, Bang. Nggih. Iya. Dirabuk riyin. Dirabuk, baru lu tandur. Izin bertanya, saya ini masih awam tentang ilmu kejawen. Saya serius ingin belajar ilmu kejawen. Cuman pengen tahu bagaimana untuk pemula bisa belajar ilmu Jawa tersebut, Pak. Wes, saya ngono dong. Sampun nggih. Pemula bahasa Jawa itu tidak perlu menghafalkan bahasa Jawa sing mligi. Cukup dengan Perbuatan mawon. tetap perbuatan. Jadi wong sak donya iki lek diarani enggak Jawa iku mesti lara ati. Sebab wong diarani gak Jawa wong sing ngene. Balik meneh. Jadi enggak usah ngelangin. Belajar Jawa itu adalah belajar tentang perbuatan, tentang sopan santun, tentang etika, tata krama, subasita. Cuma niku ae. Tentang ilmu nanti sambil merambah. Tetap jadi Jawa itu bukan suku, bukan ras. Berarti kados tiyang samin ngoten niku, Mbah, mboten nate sembayang, mboten nate poso, pokoknya sementingi kelakuanku ambek wong le. Ngoten ya, Mbah. Nah, begini orang Samin itu jangan salah. Pripun, Mbah? Bukan kelakuannya, dia juga laku juga, tetep apa dituduhno wong laku. Ngoten nggih. Apa dituduhno jam 12 awan kudu dituduhno. Nggih.
Jam 3 kudu dituntun, maghrib dituntun, isya kudu dituntun. Ora tidak harus begitu lho ngadep nang sing kuwasa kok dipamerno. Nggih, Mbah. Ngono lho. Terus niki pernikahan beda agama menurut Mbah Pri itu bagaimana? Yang penting ada kesadaran dan keseimbangan. Tidak ada masalah. Bagi saya pribadi loh ini ya. Kalau masalah, sing penting iso jalani. Saling sadar, saling pengertian. Toh Tuhannya ya sama ya. Aduh. Satu Tuhan untuk banyak agama. Menikah. Gak kurang wong Islam pada Islam, gak suwe ya pegatan, cerai. Nggih. Apa jaminan? Mboten. Gak jaminan. Sing beda agama langgeng nggih kathah. Sing beda agama langgeng sampe tuwa ya akeh. Nggih. Ngono lho, ya. Wis gak usah didadekno masalah itu bagi saya lho, saya pribadi lho. Mbah, bagaimana memahami kesejatian diri agar mampu menerima dan mencintai diri sendiri dan tidak mudah terganggu arogansi orang lain? Kembali lagi tetap sabar, tawakal, rilo, narimo lan temen. Dening kita urip iki kudu memahami. Urip iki ana sing nguripi kudu ngerti laku ning urip. Lah laku kembali ke laku meneh. Ngono lho. Nggih. Gampang ajaran Jawa iki wis gak angel, gak usah ngapal-ngapal sing terlalu anu. Laku nggih, Mbah. Mek laku. Mbak Diana, Rahayu, Mas Hendra, Mbah Pri, tata cara suguh dupa untuk leluhur, adakah doa-doa dan rapalannya, ngoten Mbah? Sebenarnya itu dalam ajaran Jawa itu tan kena kinaya ngopo, sakjane gak usah rapalan iku diunekno. Tan kena kinaya ngopo. Ngono lho. Tapi berhubung digawe kembangan, digawe supaya ketok apik ya kudu ono. Ya jelas ono sing sugu-sugu gawe leluhur. Nggih. Suatu misal niat ingsun ngobong dupa saperlu nyuwun palilae Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang mengkoni wontenipun makhluk sedaya. Ugi nyuwun palilae para leluhur kula. Titik. Nyuwun apa? Niku batin mawon, Mbah. Iya, gak usah diomongno, lek diomongno akhirnya dadi dodolan. Loh, berarti aslinya kan bebas dungane ngoten niku. Bebas. Tuhan ini adalah bebas, sebebas bisa menembus apapun. Sifatnya absolut. Tidak ada aturan khusus. Nggak ada aturan khusus harus begini begitu. Bebas sifatnya, absolut. Karena Tuhan ini sumber dari segala sumber yang ada di jagat raya ini. Tidak terikat dimensi ruang dan waktu. Tidak terikat. Nggih. Bang Do, titip pesan sama Mbah Pri. Bolehkah semua agama belajar sedulur papat? Lah wong kabeh iku kedunungan kok. Menungso sak jagat iki sing gak kedunungan iku wis di kuburan. Berarti ya? Kabeh kedunungan. Kira-kira sing ngomong ndelung apa ora? Gimana apa ora? Ada, Bang. Oh ya wis. Nah niki pitakenan penting, Mbah. Saking Pak Pranoto Wiji, tolong diwedarkan mengenai kasampurnaning urip kalih kasampurnaning pati. Menurut saya ini sangat penting, Mas Indra, untuk bekal semuanya, ngoten. Jadi kasampurnaning urip, jenenge sempurnaning urip kan wis ngerti dhewe. Nggih. Lah kasempurnane pati ku ya ajal kang abadi, balik nang kepangasihane pangeran. Lek wong Islam ngarani nang surgane Allah. Lek kasampurnaning urip awakmu kepingin urip sing sampurna sing kaya apa? Lah urip di bumi ku ya ana aturan kabeh, balikne nang aturan iki. Lah lek awakmu menjalani aturan ya sempurna uripmu, sebab gak mungkin dirasani tangga disengiti wong. Lah lek wong wis gak dirasani tangga, gak disengiti wong, kan perbuatane apik ah. Karmae lah apik ah. Balik nang pangasihane pangeran, yaiku ajal kang abadi, kasampurna. Ya mek ngono tok iki. Nggih. Iya. Terus kasampurnaning urip lan pati itu ketika manusia
berasal dari Tuhan, nanti kembalinya ke Tuhan. Ya mesti. Ya sangkan paraning dumadi ajal kang abadi. Oh. Kasamparne dumadi muka sempurna. Supaya sempurna iku apa? Ya segala sesuatu perbuatanmu mulai tangi turu sampai tangi turu meneh iku yang baik terhadap sesama, terhadap makhluk, terhadap semesta. Sehingga kalau kamu sudah sempurna baik terhadap sesama makhluk, manusia, alam dan Tuhanmu akan menjadikan ajal kang abadi. Ngono lho. Nggih. Ka angel. Nggih. Aja